Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, mga kasugbong, musta iyo? Ano yana iton iyo ginkakabisihan yana nga mga oras? 23 minutos na an nakalabay ha alas 4. Adi kita nagkakareunion, nakasugbong nga kahanginan. Pan-Huwebes nga edisyon, Hunyo 11. Yes, kada Miyerkules, sa sugad nga oras, aton makakausa naton mga BFF, hiri Kuya RG, iyo Kuya Jimor, iyo Tita Erns. Para duman ka magkarisyuhan na kahanginan. Sige, updi kami niyo, dito naton didi ka partner. Ay, nangingimbitar na, as in agap. Eh, Kuya Yufem, Engineer Coach Yufem, Nanay Merna, ito naton ka-partner. Yana nga pan-Huwebes nga edisyon, nakasugbong ha kahanginan. Uy, updi kami niyo, kay labot la hiton pinaka-latest nga pa-info ha aton hit PAGASA, aton liwat i-share. Thanks sa naton mga kasugbong han Borongan City Information Office in nag-post na hira han mga iginlinya nga mga aktibidad. Nakatutok yana hiton paghahatag hin pagpapaangbit hin serbisyo publiko. May-ada mga karisyuhan, pero diri sugad han naglabay nga mga selebrasyon nga haros mas mandamo an pagtaga karisyuhan. Yana, nakatutok hiton pagtaga serbisyo publiko. So, dida la kam, aton ini i-share or unina. Ngan sugad man, adton aton liwat igpapaangbit, adton ginkabisihan hadton naton mga kasugbong, hadton mga LGU, ilabi na iton aton mga lokal nga pamunuan, sugad didi ha amon, iton City Agriculture Office, kun dida naman ha iyo munisipyo, iton buhatan hit MAO, Municipal Agriculture Office. Uy, adi hin aton, uy, thanks hadton mga reply han aton mga BFF. Sorry ngay-an kanina, ha Sumat Istahanon, may mga comment ka waray naton ka-acknowledge. Sige, balita o pauswag kam para kirita magchikahan nakasugbong nga kahanginan, lakip na naton ginsasabi adton iginlinya nga mga aktibidad han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nga pagselebrar hiton ika-19 nga charter celebration. Haros hiya usa ka bulan o duha ka semana kay nag-start na in adton selebrasyon han last week pa. Iya di na-join na aton hira Jennifer Lihira Uraya. Maupay nga kulop, Ate Sok, watching from Malugo Can-avid. Uy, kumusta kam dida? Ano it iyo ginkakabisihan? I think higluwag it iyo mga garden, labi na it umhanan hin humay. Uy, makakapanuraw ba kam? Kay tadi nga mga kasuukan nga mga arisgaduhan ini hira mag-uma. Salit, ibalaan na yana an ira ginkakabisihan. Kay bagan, Diretso man inihubas iton tubig. Dida hiton mga diretso surok hit tubig hita ira mga irigasyon. Mahingkasida man hira, pira nira nga umhanan nga may-ada irigasyon. Pero kaudgan in as in walay. Kasi naasa la kan Mr. Rain, at kay bisan kon nasiring na hi PAGASA nga onset hiton rainy season, o adi na kita nasulod han tag-uran, parang madalang man. Walay man, Mr. Rain, sugad lugod kita nakaka-experience hin dry spell. Uy, adi liwat hi Jennifer, yes, oo. Happy, happy birthday ngada han hinigugmaon nga mother ni Jennifer. Ipakisurat didi ba ngadto name ni imo mama. Uy, RG, as in, magkakamay-ada kamo Larong Pinoy. Didi umapi an mga lagits. Dida ano iton may bag-o nga entry. Dida naman adton mga iginlinya nga mga aktibidad. Para liwat may karisyuhan nam na didi han pagselebrar namon ito 19th, ika-19 nga charter celebration. Nasiring didi hi Jennifer. Uy, mga Jennifer, magbabaysay ito naton didi, mga kapatid. Okay la kami ate didi. May nam didi mga utanon, kukwa, sitaw, ngan okra. Yay, an pa-healthy na mait nga mga pagkaon. Pwede didi hi Kuya Eufem hit okra, ngan hit kukwa, pero ada dit sitaw. Sabay ganon, no, ikaw pa ila. Bisan na ita nit okra, ibinabawbaw, Jennifer, hit nagsusun-ad kita hin, nagtutuon kita. Aton ibinabawbaw, it sitaw naman, oh, bisan la gigisa nga may-ada sibuyas, uy, kamarasa na hit niya. Iton kukwa, it nga medyo dinadangdang hin talali, it nga ginsusugba. Diri naman hiya ginpapairar it tugod. Oo, kay marada man it hin, ano in, inacha-charcoal hiya kay di na man it hiya maupay iton nga mga itom. So, gadi na nagsusugba kit. No, diri hiya sunog nga kasugba. Tapos sinahatukan. Oo. Tapos pinupug-an hin limon. Iyay. Nakakaduso na an it luto. Dingon la kita hin gutomon. Sige, mamatron na la kita kanda Kuya Eufem. Speaking of pagtagapatron, unina, amon didi isi-share adton schedule hadton mga barangay didi ha, paki-message na la daman, oo, didi hit, labi na na-join na live streaming. Hita schedule, hita iyo patron. Uy, didi ha amon, labot la hit mga barangay, danay pa hit in, dida han mga tagsusrok o mga purok han mga barangay. Nagkakamay-ada daman hit hira karisyuhan. Mga San Isidro han hani in kaudgan pinasisimunuan hin hadton mga clan. Ilabi na an maribhong nga pamilya. An diri la sugad kan Ate Sok nga pirahay la kami nga diri kam pwede magpundar hin sarayaw. Ay, nasiring hi Jennifer, "Opo, ate, ginbabawbaw la it nam hit tinuon, ngan iginsasawsaw limon, ngan tuyo, marasa na." O, di ba? Diri, ano, damo nga marurukat. Oy, balitaw, healthy kaya yan nga pagkaon. Iton okra. Maupay, Jennifer, iton aton mga igsakop balay, ilabi na an aton mga patata, in aton ginpapahiara hita pagkakaon hit mga utanon. Uy, samtang 31 minutos na nakalabay ha alas 4, Kuya Eufem, may nim dida pahinumdom. Hala, sige dida. It upay, it may pagtaga-delivery. Kay sureness, ano, tani, Kuya Eufem, 15, 16, may-ada man hiya special delivery. Kay kadto gad ka ngan Eufem, hitam na yug. Sige, take it away, Kuya Eufem. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Yes, so, thanks sa adi man gihap nag-reply. 32 minutos na nakalabay ha alas 4. Adi, kapira kita yana? Hunyo, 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 Hunyo 11. Ano pa naman, kudigs? Iya, iya siya na naton pagdinali. Yana, yana, patron. Patron, yana, hadto naton, mga my friend. Uy, kanda Ate Cha. Na, didi naman, na Sabang Suribao. Kanda Kap Jassy Candido. Yana, adton katungtungan han ira patron. Sige, pwede pa kam lumanat. Iton mga BFF, mga my friend ni Ate Charis Basilga. Siya pa naman liwat ini, sugad dinhi kan Kuya Eufem, hin nangingimbitar, pag diri ini, hano ka pa daw la, pinaunlakan ni ta iya imbitasyon. Nasasaktan hit iya damdamin. Sugad na la gud hit ano hin kamang ka-hospitable dinhi naman ha aton ha este. Aning tukran la anay naton hin happy, happy birthday adto naton mga kapatid nga nag-birthday. Sugad han pinalangga nga mother love ni Ate Jennifer Golmatico. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Bisan kon kabusan an kahimtang. Hoy, adi hi Ate Lynn Aparihado watching. Thanks much. Kay gabutang an akon kasingkasing, puno hin pagtuman an tinuod nga Gani daman, napakiana ko man kuno, Ate, Sabang Suribao. Mapakain kuno kami. Yay! Sige, thank you, Ate Rax, didi ha City Vice Mayor's Office. Sige nga pa-info. Dida kita na iya pag-copy-paste. Kami nira didto kwinadro nga schedule. Guide it mga patronizers. Yes, buwas nga ina man kita. O, buwas, Independence Day, ika-128 nga Independence Day celebration naton, hiton aton nasod. Hunyo 12, patron ha SM, ha San Mateo. Uy, kumusta naton dida mga risgaduhan nga mga SK, labi na adton SK Council, nga syempre an Barangay Council, pamuno ni Kuya Henry Caballa. Kuman naman ha SM, mapakadto kita hindang kanda Anay Kap Usoy. Kanda Kap Mati, an Amusco, di Ate Leyte. Kanda Engineer Alhebe. Sige, ma-share kita hadton iginlinya nga mga aktibidad. Thanks ngad hadto naton mga kasugbong. Didi naman, ano, lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, partikular na hadto naton mga kasugbong han City Information Office. Ngan uruni naton liwat isi-share an ginkabisihan da man han aton mga kapatid, kasugbong liwat ha City Agriculture Office an pagmonitor nira hadton mga agri-fishery product, partikular na an bugas. May naton mga friendship dida nga nagre-request nga sana da man ate kun it nga mga pagtagasira, sige aton paniniguruhan kay labot la hit bugas, ginmo-monitor na man nira it presyo hit at igsirira. Makikisuyo kita ha ira. Sige, iton masunod nga mga semana. Hadi la anay kita hadton pagtaga-selebrasyon han LGU Borongan o syudad han Borongan. Ika-19 nga charter celebration it syudad han Borongan. Siyempre, it nagdudumara hiton, hit mga preparasyon, an lokal nga pamunuan. Kay siya man gud it syudad, siya man gud it nananagbalay. It selebrasyon nga naiba yana, adto namon pagsalin-urog. Yana nga 2026 o 19th celebration han syudad han Borongan, gintikangan ini han naglabay pa nga Hunyo 8, so Hunyo 8, so haros, ano, duha ka semana. Yadto ginpapakita na ni Kuya Eufem. Thanks much, mga taga BCIO, adton pag-post, adton schedule of activities. Ngan yana, adton amon selebrasyon, base pa hini nga impormasyon nga aton nahikay tikang ha BCIO, nga diri sugad han mga naglabay nga amon didi pagselebrar, nga damo-damo an adton mga karisyohan. May-ada man mga pagtaga-karisyohan, pero diri sugad hadton naglabay nga mga selebrasyon. Kay an yana, in nakasentro o matutok ngada naman hiton pagtaga-public service, serbisyo publiko, adton paghahatag han ginkikinahanglan nga mga serbisyo hadton katawhan. Ngani adton tema in gugma han katawhan, serbisyo nga waray undang, waray hunong, ha krisis man o kamurayawan. Hini nga selebrasyon highlights adton panguna nga tinguha han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, adton waray hunong nga serbisyo publiko ha panahon hiton kakurian o dida hiton kamurayawan, ngan ha panahon hiton kahuraan, so buot sidngon all weather nga pagpapahat hin serbisyo publiko. Adi adton mga iginlinya nga mga aktibidad. Oy, kumusta ngay-an an aton mga BFF, labi na adton mga volleyball players? Talagang naka-document it ira move ni Kuya Eman, ni Epic Shooter. Oy, nagtikang ini nga City Sports Fest dida pa han June 8. Oh, so, kada adlaw, tikang hadton Hunyo 8, oo, Lunes, yes. Lunes adto. Uy, mga resourceful pa daman iton aton mga team. Resourceful as in. Tapos, nagpra-practice pa gud ini hira. Labot la hit pagpra-practice ug an mga volleyball players. Nagpra-practice pa ini nira nga magkamay-ada hira talaga stamina nga diri diretso panbubutlawon, bisan an sugad kan Ate Sok nga tika senior. Balitaw, alas 8 hit aga ngada hiton alas 5 hit kulop. Pero kaudgan hadton ira mga uyas hin dida gindudumara hin diri gud gipasui sandrunggan. Dida may tira nag-uyas hin udto kay sugad an friendship linitas kay waray nailob han paso. Tapos, buwas, yes, pagsasalin-urugon naton adton ika-70 ka dyan, 128, 128 nga Philippine Independence Day commemoration. Ngani han hadi pa hin ano na, nagsaud hin mga bandira didi naman ha City Hall. Didi hit ibang nasyon, sugad ha US, bisan diri 4th day of July, nagsasaud talaga it hira hit bandira. Makita ka hit ira mga farm, may hit nira didto hit ira mga balay, may nira igin-iisa nga bandira. Sa ira mga sasakyan, may-ada signage, oo, image hiton ira bandira, palibhasa hira may, usa it hira hit mga citizen ha kalibutan nga talaga ginpapakita it an ira patriotism. Didi ha aton in, wala kita hin, ano, hin bulan hiton Hunyo, ginsasaod naton iton aton bandera. Pero iton mga buhatan ni Mano Gobyerno, permi gad it hiya kay may-ada man flag raising ceremony, oo. Pero it nga mga panimalay ba, mga establishmento, sana maka-copy-paste naman kita hit. Makaano ka pa daw lain, maka-benchmarking. Ada in pagbubuhata nga programa tomorrow, didi naman ha Bangsaran, City Hall grounds, ngan hiton plaza hiton syudad han Borongan, adton pag-join, pakiisa han syudad han Borongan han ika-128 nga Philippine Independence Day celebration. Eto, adton ato naman mga magagaling magpitik diyan, sugad kan Kuya Eman, at iba pa, photography contest. To be determined pa adton time, adton kadugangan nga mga impormasyon, basta dida liwat hiton June 12. Speaking of June 12 liwat, an iginpipinakiana, adton aton mga kasugbo nga mga trike driver, nakakuha kita hin napasiuna nga info kan Sir Ditdit Abusa, dida City Mayor's Office. Kabakyang po hi Sir Ditdit. Hi Sir Ditdit, iton aton officer in charge hit Borongan City Traffic Management Office. Tapos, an ira po buhatan, yan natukahan, pinaagi kan Sir Ditdit Busa, Rodito Busa, nga magin kabakyang hiton City Administrator's Office hit buhatan nira Attorney Alexis Devora, hiton pag-implementar hiton fuel subsidy program. Siring niya, Sir Ditdit, an target nga sana tomorrow. Pero tentative pa la in ha, tomorrow daw kunta. Sana maka-roll out na adton fuel subsidy program, adton paghatag hin coupon an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan ngada hadton mga trike drivers ngan pump boat operators para ini nga coupon ira naman didto ipresentar hin matubig hira hin gasolina didto naman hit hadton mga gasoline station nga nakipag-MOA han lokal nga pamunuan nga ma-join hini hira nga programa han syudad han Borongan. Kasi sumala pa han aton kasugbo nga trike driver nga gin-ungara adto han DM, asya nga nalurulangan kay karuyag kunta LGU Borongan nga at least may-ada unom nga mga gasoline station operators o dealers an mag-join hini naman nga fuel subsidy program implementation. So, target siring ni Sir Ditdit nga tomorrow kunta, panahon hit Independence Day, maka-roll out na. Tapos, han kakilop, may-ada na naabot hin 959 nga mga tricycle drivers ngan operators adton nagpasa han ginkikinahanglan nga mga dokumento para maka-avail hini naman nga pribilehiyo nga igintatanyag hit lokal nga pamunuan ngada han nasabi nga sektor. So, paki-update na la kamo ha, ilabi na adton aton mga TODA diyan, iton mga TODA president, kasi hira hin iton una nga ginapapahibaro hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ilabi na adton kapulungan han Borongan Alliance of Tricycle Operators and Drivers Association. So, unta liwat adton opisyal han nasabi nga, ano ini nga asosasyon in mag-share da man ini nira nga impormasyon ngada naman hadton diri mga membro han TODA ngan tomorrow makiki-update kita hin kan Sir Ditdit kon talaga mahi-roll out na in kay na, ano ni, nahutang na da man an iba naton nga mga trike driver. Pero kay asya mait, pag hi Mano Gobyerno may ginhahatag nga serbisyo, hindi naman po siya agad-agad kay may-ada it hiya mga requirements. Sugad hin hini, in nagkamay-ada la niya hiya hin pulong-pulong, consultation, tapos nagkamay-ada na han ginkikinahanglan nga ordinansa, pagkamay-ada ordinansa, in nagkamay-ada pa hin appropriation ordinance para naman han pagpundo hini naman nga programa, tapos makig-MOA pa adton LGU ngada hadton mga interesado nga mga gasoline station hin pag-join. Base dida hadton ordinansa, may-ada hini gin-alutaga nga 10 milyones de pesos an lokal nga pamunuan para hini naman nga pag-roll out hini nga fuel subsidy program nga ginlalauman mahagos hin 13 ka semana. Ginlalauman da maat nga haros 1,200 nga mga benepisyaryo an nagpapahimulos, pero as of yesterday, 959. Atlat ni sabi kasi nga petsa nga pagtaga June 12, tapos an TBD didi nga acronym. Ito, pag June 14, June 14 is Domingo nga adlaw. Community run or walk. Ito, pwede kita hin umapi, Kuya Yu, aw, pagdamdaman ko na kay ni Eufem. Pwede may Kuya Eufem it run, hi Ate Sok, ada la kita tadabdab it walk. Community run or walk and coastal clean up. So, gin-invite liwat hini an publiko. Alas 5 hit aga, didto naman ha Baybay Boulevard. Siring pa nira Kuya Balmik, baybay, baybayon han syudad han Borongan. June 15 ngada hit ka-19. So, Lunes, Martes, ngada tala, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Lima ka adlaw. Eto, Agri-Fisheries Fair. Ada naman ha Jamorawon Park, 9 AM ngada hiton alas 5 hit kulop. So dito, adton aton mga kasugbong nga mga farmers, adton aton mga kasugbong nga nagkukulture hadton bangus, iyan mag, ano ini hira dida? Ira dida iga-highlight, ira igsasaod adton ira mga produce. O di ba, nasiring liwat adton aton mga kasugbong nga aton mga my friend han BIAFA, sana makapag, ano la liwat hira, makapagsaod o makapagbaligya hadton ira mga bukad o ano man nga mga produkto. Speaking of tanglad, in may naton mga kasugbong, labot la han mga taga-BIAFA nga asya adton. BIAFA is a Borongan Integrated BIAFA Apiculture and Floriculture. Kaya tisok. Basta asosasyon ini hira adton aton mga kapatid dida ha syudad han Borongan nga nagpapadamo hin mga bukad ngan hadton apiculture and kanan cute na, ano, pag-culture liwat han bee. May naton mga kasugbong, di ba? Adton ira hini pangunang income, an tikang naman hadton tanglad o lemongrass. Kurikas ka dyan, may liwat naton BFF. Didto naman ini ha may dulong, may niya mga tanglad. Abi niya diri mamumunar an niya tanglad. Pinalit an 11, gina-harvest an niya tanglad, nag-11 ka sako, mga my friend, kon ngain gindara ngadto pa ha kahiluagan. An Metro Manila, waray la iya magsumat kon pira an iya na income mo. Yana la it an maaram. Pero may niya kita. Maura-ura na daman kita atin ka-chism. June 16, nasabi ta la kasi plano ngadto naton mga taga-BIAFA, Borongan Integrated Association. Basta kanan apiculture, wara kasi naton an aton gudigs. Sige, basta didiin ha hibakong naton nga mga kapatid, nga mga risgaduhan, nga mga farmers. Ginpapalangga ni LGU Borongan. Adi naman dida hiton June 16 ngada hiton 20. Ito, sana kon kita hin makaapi. Laro ng Lahi, alas 3 hit kulop. Didi naman ha City Plaza. Siya na din an kanda Kuya Valmy, kanda Ate Archie and company with City Tourism Office. Aton mga kinadaan naton nga mga uyas. Siya na din an mga ikis-i, pati pitiw. City Plaza, alas 3 hit kulop, 16 to 20. And 16 to 20, anay. May-ada 16, anay kasi, 16 to 20, pre-marriage counseling, orientation, pre-marriage orientation and counseling, 8 AM to 12 PM, ha Market Function Hall. 16, anay. I think 16 la in hiya. Kasi hit 17, magkakarasal na. Kinahanglan may it hiya la anay mag-pre-marriage counseling. Sige, bangin la in may typo error. Kasi didto han una nga paanunsyo, 16 lang yun. 16, pre-marriage orientation and counseling, 8 AM to 12 PM, didto naman ha Market Function Hall. So, adton pinananawagan hini, adton mga ano, interes pag-join hadton Kasalang Bayan, pira adto, Ma'am Malu, nga pairs, didi ha City Civil Registry Office, kung tama na it memory recall, 65 nga couples. So, gin-aawhag kamo hin ha, nga mag-attender, magpailarom hini nga pre-marriage orientation and counseling. Tapos, upod na han requirement yana para matagan. Kasi kinahanglan itin sertipikasyon nga hikamo in nagpailarom hin pre-marriage orientation and counseling. Tapos, para naman kam masertipikaran, hikamo in, para ka makapagpailarom hining orientation and counseling, kinahanglan naman kam magtanom hin punong kahoy, at least 10 nga mga punong kahoy. Kon naadto kamo hit may kabakawan nga barangay, an iyo igtatanom in kuan, mangrove, mga species hin bakhaw. Tapos kon naadto kam hit kabukiran, mga hardwood naman. Didi ha Sawang, siring pa in, adi kamo ha beach, tree park, didi ha Baybay Boulevard, siring ni Ate Vicky, may adton mga pre-gym na dida. Ay, na kam daw pagsinaot ha bukid. Didi na la kam ha Baybay Boulevard with documentation. Tapos, si barangay kapitan in magpapamatuod nga hikamo in nagtanom hin mangrove, mangrove ba an iyo gintanom o hardwood, o di kaya it nga mga species hin kahoy nga naturok didi naman ha baybay. Ngan an masertipikar naman, hikamo in nagtanom hin punong kahoy, amo adton City Environment and Natural Resources Officer, Sergio Gito Acla. Ini kaya in, diri na la in hiya executive order an nagmamando hini, kundi as in ordinansa na, Ordinance Number 312, Series of 2026. Tapos pagkabuwas, eto na, Kasalang Bayan, adto ha Hibakong Sea of Clouds, to be determined pa adton oras. Pero kay kon adton tumeng, tuyo talaga, kumita hadton burong, so agap-it hiya. Pero balita, wara pa didi butang an oras. Basta adto ha Hibakong Sea of Clouds and Nature Park. June 17, Laro ng Lahi, alas 3, kasi didto na unahan ha City Plaza. And June 18, Amazing Race. Ano kaya to nga race? Aton ini igsasayod didto naton mga my friend dida City Information Office. Ha City Plaza naman, eto, an kanuhom liwat in han at mga BFF. June 18, kon ano hiya, antidisperas hit kamanang-panangan, katungtungan hit Charter Day, mayda Zumba ha City Plaza, alas 5 hit kulop. And hiton 18, actually, Huwebes nga adlaw, so, sunod nga Huwebes. Adto kita ha City Plaza, magkakamayda hin Philippine Eagle Week Exhibit, alas 8 hit aga, dida hit lobby. Plaza Cadian, labi gad kon atisok. It mga rugya adi hit plaza. Tapos, 18 to 22, Borongan City Trade Fair, adto naman ha GNF Mall, alas 7 hit aga ngada hiton alas 5 hit kulop. Eto, it nga mga produkto hiton aton mga local entrepreneurs, igpapakita an gilas dyan. Ini naman nga trade fair. And June 19, Eco Trail and Tree Planting. So, gin-invite liwat hin adton aton dida mga kapatid nga may paghigugma balitaw hit environment nga maki-join hini naman nga tree growing o tree planting activity. Reklamo kita hit kapaso, magtanim-tanim naman kita hin punong kahoy nga makakaamot hit pagdugang hin oxygen ha kapaligiran para mas nga tumaghom. June 19, Conservation Talks, Philippine Eagle Foundation, ha Market Conference Hall, maghapon, 8 AM to 5 PM. Ay, siya nin sinisiring ni Ate Vicky May. June 19, Marketing Destination Capacitation Workshop for Content Creators in Borongan City. Oh, para ito sa mga vloggers. 2 PM, Haliga Hall, Motor Pool. May matag-um didto nga ira binyuhan. Eto, Thanksgiving Mass. Ano na uri an Thanksgiving Mass? Aw, did, ano, did, hit katungtungan na. Thanksgiving Mass, June 20. As, inuna gad naman hiya. Alas 6 hit aga, Nativity of Our Lady Cathedral. Kasi kung atan, pagtikang talaga. So, dida na hiton katungtungan hit birthday, 19th birthday, pagigin syudad, han syudad han Borongan. May misa alas 6 sa Nativity of Our Lady Cathedral. Tapos, pasidungog, agap, alas 3, alas 3 ka dyan, alas 8:30 hit aga, City Plaza. Kay yan, may man dida ada may pagtutukuron nga handong. And eto na, siya ni an pagtaga serbisyo publiko, serbisyo caravan ha City Plaza grounds. So, damo in nga nagpakalinya nga mga serbisyo publiko nga ig-o-offer hin libre, igpapaangbit hin libre han lokal nga pamunuan, may hin dida hiton bangsaran hit City Hall, didi ha City Plaza, may pa didi nga espasyo hit anay lote han RVM Sisters, it nga ligid po ha, it nga bakante nga space, dida hit tupad hit building hit CDRMO. So may-ada free legal aid, tapos, job fair. Eto, may-ada job fair para han mga nagtuturoy hin trabaho. Invited naman hin, bisan diri mga Boronganon. Job fair, 8 AM to 5 PM. May-ada siring han aton mga kapatid ha PESO, aton staff ni Ate Bianca. May-ada hini mga nag-commit nga mga recruitment agency. Tapos, pati pa mga local business establishment han pag-join, and then may pa livelihood skills training, candle making, oh, kan Ate Tere, processing and submission of IDs for applicants, para ton PWD, solo parents, senior citizens, eto, free haircut. Oo. Mapili na la kam kun ano nga serbisyo adton iyo ginkikinahanglan. Free massage. Tara maupay in, it magsuol na it mga, ano in, mga sugbong, mga muscle. Uy, makada kaya hira Kuya Piping. Free manicure and pedicure. Tapos, free chest X-ray. So, magkasiring-siring nga mga serbisyo publiko, free operation, tuli, free consultation, free medicines, laboratory services, health education, ato, dental services, free registration of birth, care of an aton mga kasugbong, an City Civil Registry nga buhatan. And magkakamay-ada liwat hin distribution or awarding of security papers to beneficiaries under BRAP Barangay Registration. Ano to, an BRAP? Barangay Registration, aton program, aton panrehistro ini, aton aton mga patata nga mismo ginkadto ha mga kabarangayan. Aton aton mga kasugbong han City Civil Registry, adton pinmakadto ha mga barangay para manhirehistro an aton didto mga kapatid. So, wara pa paghirehistro, waray pa nira mga live birth certificates, asya in iga-award naton mga security papers ngada nasabi nga mga benepisyaryo. So, eto, damo pa didi aton mga iginlinya nga aktibidad, dasok hin pangapagtaga serbisyo publiko. Pero may-ada man mga karisyuhan an mga uyas nga mga kinadaan para diri naton hingalungtan. Sige, alas 5 na, adi na join. Uy, thanks much. Iyo, Ate Gina Balmis. Uy, nailo na ka maiyo. Hadton. Siguro busy-busyhan aton naton mga reservist. Tira Ate Gina, dinhi naman na Eastern Samar, na-join liwat ha aton hi Jocelyn Del Monte. Nasiring hiya didi, Ate, pag-greet ko hi Jessica Bahasan Del Monte, happy birthday. Para buwas request, Ate, hala, sige, sana di kita hingalimot. Aton ini ig-screenshot. Sugad man hi Nina ni Clark, maupay nga kulop. Yes, salamat. Avid fan hiya hit mga programa hit istasyon DYES. Sugad hit sugid kan Ate Ruth ngan kan Ate Daisy nga pirmi nanmamati nga nagkukulaw. Pa-shout out adi ra ha Antipolo, Antipolo. Pero taga Oras kami, Eastern Samar. Ako po, shout out liwat han pamilya Oras. Labi na dida Barangay Bantayan, kanda Nanay Tessie Nicart, ngan kan Mary Alice Sibius. Nasiring hiya dida, "I miss you a lot." Siyempre, ala, para pumapasiit nga im kamingaw, bakasyon ngadi naman ha aton ha este. Kung medyo nakakaluwag-luwag, pakisaot na la hiton Philippine Airlines, Mondays, Wednesdays, and Fridays iton flight. Paki-connect la hiton Fly Borongan nga FB page para hin dugang nga impormasyon. Sige, maghinay-hinay na kita hin pagsalibag. Cho, thanks much sa nag-join ha aton na live streaming, radyo, TBS receiver, ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, kan Kuya Buboy, ngan sugad man siyempre, hadton aton didi ka-partner nga Engineer Coach Yufem, thanks much, Kuya Yufem, ngan antes kita pumakli, ngadto naman hadton iyo kinagigiliwan nga programa, an iyo pagsarayaw ha pinakahiluag nga dance floor ha universe. Siyempre, dasok damain hin mga impormasyon adton Ballroom ng Bayan and more, in magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton igapapahat nga balita, may kalabutan ini hadton kinasemana, o kina-Miyerkules, nga gindudumara nga price monitoring hit Borongan City Agriculture Office hiton mga agri-fishery product, partikular hit bugas, didi ha amon nga syudad han Borongan. Base hini nga monitoring, nagpapabilin nga estable iton presyo hit bugas ha syudad han Borongan, samtang dinamo pa adton supply. Ini in base hini kinasemana gindudumara nga regular price monitoring hit LGU Borongan, ipidagit City Agriculture Office sa pira nga agri-fishery commodities, partikular hit bugas sa Borongan City Supermarket ha P. Limbawan Street han Miyerkules, Hunyo 10. Hini nga pinakauri nga retail price monitoring, kun diin ginsiha an presyo han bugas sa 10 nga rice retailers sa nasabi nga merkado nga naadi adton presyo han bugas. An pinakabarato nga bugas nga gintatawag nga spotted rice in tag-40 pesos an kada kilo, ngan an Bulacan rice ngan Sambulawan in mapapalit naman ha 45 pesos an kada kilo. May-ada liwat bugas nga tag-50 pesos ngada ha 59 pesos an presyo han kada kilo, depende han klase. Samtang an native rice nga laon in tag-48 pesos ug 50 pesos an presyo han kada kilo. An native rice in mapapalit ha 53 ngada 57 an kada kilo. An red tanner in tag-60 pesos an kada kilo. Samtang an red rice in tag-58 an kada kilo. An brown rice tag-70 pesos, ngan an black rice in tag-110 pesos an kada kilo. An pilit nga busag in mapapalit ha 65 pesos ngada 80 pesos an kada kilo, samtang an tapel in tag-120 pesos an kada kilo. Samtang an presyo han kada sako han tag-50 ka kilos nga bugas in aada 2,480 ngada 2,750 an presyo, depende hit klase han bugas. Nga naada ha 3,040 ka sako an ihap han naka-stock nga bugas sa nasabi nga retailers, nga mas hitaas kumparar han por lo menos tag-2,000 ka sako nga stock hin bugas nga nahipatik han naglabay nga mga rice price monitoring. Samtang ini nga mga presyo han bugas in haros parehas tikang pa han bulan han Abril 2026, base hadton gindumara nga rice price monitoring han City Agriculture Office sa nasabi nga merkado. Pinangunahan ni Senior Agriculturist na Mrs. Maria Luz Cabo, kaupod hin pira nga kawani han City Agriculture Office, ini nga regular nga retail price monitoring ha pirang agro-fishery commodities ha syudad han Borongan, siyempre ha supervision ni City Agriculturist Mr. Macario Gabornes. Ini nga po nga impormasyon, pati pa adton mga photos in courtesy hadton Borongan City Agriculture Office. Para han Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa lawak ng newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines.